أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام نافع بالدارين آمين، رضي الله عني وعنكم، وقال رضي الله عنه: إزالة النجاسة. تزول النجاسة المغلظة بسبع، بغسل ما تنجس بها سبع غسلات، إحداهن بتراب مجزئ في التيمم، والمخففة برش ما تنجس بها بماء يعمه. إلى قوله: الاستنجاء لغة القطع، وشرعا إزالة الخارج النجس الملوث من الفرج عن الفرج بماء أو حجر. والأفضل الاستنجاء بالحجر ثم إتباعه بالماء ثم الاقتصار على الماء، إلى آخره. Bermula izalatun najasah. Ini cara semalam sudah dijelasakan, cara menghilangkan najasah tadi. Ya kah? Sesudahnya cara istinja atau pilihan-pilihan orang istinja. Kita maulangi dan kita tambahi sedikit masalah najis tadi lah. Karena ini penting dan rancak menjadi alasan urang was-was, sebab urang was-was, dan rancak urang nang tahu gin bisa kada ingat, tahambur, terpuntal-puntal ingatannya. Nah, ya kah? Jadi kita ulangi dikit, kita tambahi. Najis. Quran itu inya madahakan diharamkan atas kalian khamar, ya lah. Apalagi ini masalah nang kada boleh dimakan nih, artinya yang dihukumkan najis bangkai, darah nang kada disembelih, apalagi hurrimat alaikum al-maitatu wad-damu wa lahmul khinzir dan lain-lain. Jadi kita urutakan beberapa najis dengan sesingkat-singkatnya supaya mudah diingat. Allah Ta'ala itu, di antara rahmat Allah Ta'ala itu lebih banyak yang suci daripada nang najis, lebih banyak yang halal daripada nang haram. Ya lah, apa aja itu? Masalah pakaian kah, makanan minuman kah, masalah kotoran kah, ya lah, jauh lebih banyak yang suci daripada nang najis. Yang suci kada ada hitungannya. Nang najis yang ada dihitung dengan jari. Apa jar? Khamar, darah, bangkai atau apa, binatang mati. Jadi kita yang paling rancak kita temui tah apa? Kita rinciakan dulu masalah khamar, satu maitah, bangkai, bangkai ini dengan anggota-anggota tubuhnya lah. Ketiga atau keempat, najis yang dimaafkan. Nah, ya lah, jadi supaya kita tahu jua bahwa walaupun najis tapi dimaafkan. Jadi kayak ini, khamar itu maukah, ya kah? Khamar itu Hukumnya, bendanya kadang cair, kadang apa, keras atau beku, cair atau beku, ya lah. Barang ai kaya apa kah yang jadi beku, entah ibaratnya anu, inya lain khamar, intinya apa aja nang maulah mabuk, apa aja nang maulah mabuk, imma cair, imma beku. Beku yang maulah mabuk banyak lo. Tahu apa, heroin kah apa, kokain apalagi. Mun yang memabukakan ini menjadi cair, itu kaya khamar. Nah, kaya itulah. Jadi yang memabukakan bisa cair, ya nang kaya khamar dan dangsanak-dangsanaknya, atau jadi beku, ya kaya makanan yang kada boleh dikonsumsi. Nah, ketika inya menjadi cair kaya khamar, nyata aja sudah yang namanya memabukakan itu kaya apa aja haram dimakan. Maukah inya cair, maukah inya beku. Tapi ketika inya cair, dihukumkan najis. Ketika inya beku, dihukumkan suci, artinya kada najis. Itu penting dulu ya lah. Kalau pian pas tabawa sumbahyang, sekalinya ada heroin misalnya, ada heroin di baju, sumbahyang batal lah? Kada batal. Haram dimakan, tapi kada najis, ya lah. Nah, itu. Jadi itu penting dulu lah. Nah. Lalu kena ketika inya menjadi khamar, kadang ada bahan-bahan yang dicampur dengan sedikit daripada khamar atau daripada benda yang memabukakan. Jadi khamar itu kadang, khamar itu macam-macam kan, airnya jadi anu, dari kurma kah, dari apakah, dari anggur kah. Aslinya khamar itu adalah definisi apa, sesuatu yang memabukakan cair. Nah, itu namanya khamar sudah. Apakah ngarannya kena champagne kah, apakah bahasa-bahasa Itali. Nah, intinya lalu kadang ada dicampur lawan apa, lalu jadi alkohol apa, sudah kita bahas semalam. Nah, itu masalah khamar dulu lah. Khamar masih enteng aja pembagiannya. Bangkai jar kita semalam apa? Nah, ini bangkai kita bebulik dari awal. Dari masalah hidup nih. Semua binatang itu ketika inya hidup hukumnya suci, kecuali anjing dan babi atau anak salah satu. Ya lah? Nah, itu dulu. Hal pertama. Ketika inya mati, maka apa? Inya mati jadi bangkai. Jadi bangkai, bujur-bujur jadi bangkai, kada ada masalah membahas menyembelih, kada menyembelih, pokoknya jadi bangkai. Maka semua binatang menjadi najis kecuali manusia, bilalang, dan ikan laut. Ya lah? Itu bangkainya suci. Lalu ketiga, ketika binatang ini disembelih, apa aja kita semalam? Mun disembelih kaya apa? Nah, binatang-binatang yang jar kita tadi bisa najis lamun jadi bangkai, kalau inya matinya disembelih, maka kalau inya dagingnya boleh dimakan, maka jadi suci. Artinya suci, artinya dagingnya memang boleh dimakan, lalu dihukumkan suci, artinya kawa dimakan. Tapi kalau inya binatang nang kada boleh dimakan dagingnya, kaya harimau kah, macan kah, atau dinosaurus kah, biar disembelih 10 kali, tetap ai najis, artinya kada boleh dimakan. Lalu bercabang dari masalah bangkai nih. Bagian anggota tubuh si binatang, binatang hidup, salah satu anggota tubuh inya ada nang pagat. Apa hukumnya jar kita semalam? Hukumnya dikembalikan kepada bangkainya ketika inya mati. Kalau inya mati, kira-kira ketika inya jadi bangkai, najiskah suci? Nah, tergantung manusia, iwak, bilalang, kalau pagat salah satu anggotanya inya masih hidup, maka anggota yang pagat itu dihukumkan suci karena inya andai kata jadi bangkai, suci jua. Ya lah? Selain daripada nang manusia, bilalang, ikan itu, kalau terpisah dari awaknya waktu inya pun masih hidup, dihukumkan tetap najis. Kecuali, nah ini, makanya jar ulun tuh harus konsen mulai awal. Jadi ada bercabang-cabang. Kecuali rambut-rambut bulunya. Rambut termasuk susunya. Rambut binatang yang boleh dimakan, sapi, kambing, unta, ya kah, rambutnya tapisah atau rontok dari awak inya, hukumnya suci. Tapi ini lain makanannya lah, cuman dihukumkan suci. Artinya andai kata pian menyembelih kambing atau sapi, menjagai sapi soalnya zuhur sumbahyang, soalnya dilihat ada tertempel bulunya atau rambutnya, sumbahyang pian sah aja karena rambutnya itu kada najis. Tapi binatang yang kada boleh dimakan, ya tadi, dinosaurus kada barambut pinanya. Kucing kah? Atau apa tadi? Macan kah, harimau kah? Itu dihukumkan tetap najis. Susunya kaya itu jua. Susunya kaya itu jua. Susu binatang yang boleh dimakan, dagingnya suci, boleh diminum. Susu dari binatang betina, binatang yang kada boleh dimakan dagingnya, kada boleh diminum. Kalau aja handak merasai susu betinanya dinosaurus tadi, misalnya, atau macan kah, harimau, ya kah? Kada boleh. Masalah mani pang beda-beda pendapat, tapi mu'tamadnya adalah semua binatang maninya suci kecuali anjing dan babi. Habislah sudah khamar, sudah kita rinciakan. Binatang mulai inya hidup, bangkai, terpisah anggota, rambut, macam-macam, sudah. Terakhir, apa yang dimaafkan daripada najis? Nah, adalah apa yang dimaafkan dari najis. Najis itu kan mahalangi kita sumbahyang, artinya maulah kada sah sumbahyang ketika inya menempel di baju atau awak. Baju dan awak samalah, baju dan awak sama. Atau najis ini tegugur di dalam banyu nang kita pakai gasan bawudu, lalu merusak kesucian banyu tadi, ya lah? Nah, jadi di sini ada perbedaan antara najis yang menimpa baju kita, awak kita, atau najis yang menimpa banyu. Pada dasarnya sesuatu yang najis, kita sudah tahu tadi, ada gambaran sudah apa aja nang najis tadi. Sesuatu yang najis ketika ada keadaan-keadaan tertentu dimaafkan oleh agama, tetap najis tapi dimaafkan. Andai kata ada tiga keadaan. Keadaan pertama, baju lawan banyu. Dua-duanya dimaafkan. Baju haja, banyu kada dimaafakan. Banyu haja, baju kada dimaafakan. Salah satu. Apa najis yang dimaafakan ketika ada di baju kita atau di banyu kita? Apa yang dimaafakan? Najis yang kada kawa ditangkap dengan kasat mata. Halus banar, orang seketika kita, kecuali pakai alat mata, orang canggih banar matanya sudah hanyar kawa melihat di luar pada normal. Itu najis yang dimaafkan, entah di banyu atau di baju. Kedua, ada najis yang dimaafkan kalau di baju dan awak, tapi mun di banyu kada dimaafakan. Apa itu? Darah sedikit. Darah yang sedikit. Kalau inya ada tetempel di baju kita, darahnya nih, tanpa singhaja lah, lain misalnya bekas nanah luka digaru-garu pas sumbahyang, atau, nah, ini kalau inya di baju ada sedikit beda. Kalau di baju inya singhaja kada singhaja, ya kah? Jadi di awak nih, di awak dulu lah. Di awak inya syaratnya jangan basinghaja, mun singhaja digaru atau apa, itu kada dimaafkan. Tapi kalau memang tadi apa, meletus sorong inya, pecah sorong lukanya, atau ada urang atau kaya apa, intinya di baju atau di awak ada darah sedikit tanpa singhaja, kada diulah-ulah, berapa? Itu najis tapi dimaafkan. Jadi pian kada usah was-was mun baju atau awak nih. Sedikit itu seberapa banyak? Ngalih-ngalih, pokoknya kada sampai sebanyak putaran atau bulatnya duit koin dah, ya lah. Berapa ya duit nang 100 rupiah atau 5, pokoknya duit koin kurang lebih. Itu kan mun kada limpat pada bulat itu, artinya kada sebanyak itu, masih dihitung sedikit. Lumayan lah. Lumayan. Kadang orang nang kada tahu tuh kada sampai 1 koin, bahkan 1 senti kada sampai, bah, kada sah sumbahyang. Padahal tanpa singhaja, tanpa diulah-ulah, itu dimaafakan. Kalau di baju awak, kalau di banyu kada dimaafakan, darah nang sedikit itu kada dimaafakan. Masih kawa dilihat dengan kasat mata, ya kah? Nah, ketiga apa? Apa keadaan ketiga? Dimaafkan kalau di banyu, kalau di baju kada dimaafakan. Nah, ya lah. Masih konsen kalau loh, sudah uyuh. Di banyu dimaafakan, di baju kada. Apa? Bangkai binatang halus yang darahnya kada mancurat atau kada mangalir kalau inya mati. Binatang itu ada nang ketika mati, darahnya langsung takaluar dari awak, mangalir. Ada binatang, lamun inya mati jadi bangkai, karing-karing haja, ya lah, kada mengeluarkan darah. Contoh kaya apa misalnya? Kaya nyamuk. Tapi guru, nyamuk ditapak, inya bedarahnya lain tapak. Binatang apa gini mun ditapak? Kaluar ai. Ini binatang nang inya mati sorong, darah kada mangalir. Seperti tadi, nyamuk, lalat, samut, ya, apalagi apa, tawon kah, tawon kah apa itu. Terus kecoa jar, apalagi kalajengking, ya lah. Nah, binatang-binatang yang disambat tadi itu contoh binatang lamun inya mati, darah kada mangalir. Ya lah. Nah, kalau di banyu, ya lah, dimaafakan dengan syarat nang berlaku tadi, kada dibuat-buat, kada diulah. Ini istilah diulah, kada jatuh dengan sendirinya. Itu dimaafkan. Tapi mun inya di baju, kada dimaafakan. Ada pas pian sumbahyang, sekalinya di baju ada lalat mati, ya kah? Kaitu kah? Nah, jadi ada najis yang dimaafkan sekalipun di baju atau di banyu. Najis dimaafkan kalau di apa tadi? Di baju haja, darah nang sedikit. Di banyu kada dimaafakan. Ada najis dimaafakan kalau di banyu. Kalau di baju kada dimaafakan. Mungkin karena jarang terjadi kah urang. Nah, kalau misalnya ada pendapat madahkan boleh, ada dimaafkan jua walaupun di baju, binatang nang kada mati di situ, ya pasti ya, perdebatan lah ada. Cuman intinya yang muktamadnya itu kada dimaafakan kalau di baju. Karena jarang terjadi ada orang mati, bawa melihat di kantong sekalinya ada misalnya lalat berapa ikung mati misalnya atau ya lah. Nah, itu. Nah, itu tadi. Keempat, semua najis sisa yang lain daripada tadi, najis nang kada kawa ditangkap dengan kasat mata, darah sedikit, atau bangkai nang kada mengalir darahnya, selain daripada itu semua kada dimaafkan. Ya lah, semuanya adalah najisnya kada dimaaf-maafkan. Tapi yang ada ini gin lumayan sudah rancak bak banyu kita. Ini kita tadi nang jar kita dimaafkan di banyu atau kada dimaafkan. Ini kalau inya sedikit lah. Kalau banyak biarpun darah, jar kita darah sedikit. Jar kita darah sedikit tu kada dimaafkan mun di dalam banyu. Tapi kalau banyunya 216 liter atau lebih, dua kullah, itu dimaafkan selama kada berubah warna, rasa, baunya. Kalau di bawah 200 liter, sekali dan pian bak banyunya berapa liter tuh? Atau tandun kah? Nah, tandun tadi masuki, mun dimasuki binatang nah, memang di dalam, jar kita tadi apa? Banyu itu dimaafakan kalau dimasuki bangkai nang kada, rancak kita melihat apa ada cacak masuk lah, binatang apalah masuk di dalam tandun banyu, apalagi misalnya tandun banyunya kada sampai 200 liter atau di dalam bak, dimaafakan selama kada pian nang mandak, pastilah, ya kan? Nah, ya lah. Nah, jadi semua alasan ilatnya apa sebabnya ya, intinya karena rancak terjadi, karena sulit menghindari, intinya agama itu ketika sempit diperluas, ketika terlalu luas disempitakan sedikit. Itu najis-najis yang dimaaf-maafkan. Selamun banyunya banyak 216 liter lebih atau dua kullah, apakah nang masuk situ? Apakah nang masuk selama kada lebih apa, selama kada merubah rasa, warna, bau, suci masih. Nah, selain daripada itu banyak-banyak minta ampun Allah Taala aja lagi. Kalau kita nang anu. Nah, itu tadi sekilas ya lah masalah menghilangkan najis mughallazah, mukhaffafah sudah. Alhamdulillah sudah. Tapi kita tadi tambahan. Lalu masalah istinja. Istinja ini beimbai dibahas lawan menghilangkan najis. Samalam kan ini yang tadi menghilangkan najis lawan istinja itu dibedaakan. Kenapa dibedaakan? Karena istinja itu khusus gasan membasuh tahi dan kamih nang keluar dari kemaluan. Artinya, lamun yang keluar dari kemaluan itu darah, darah najis kada? Najis, tapi lain tahi kamih. Itu kada disebut istinja, itu disebut menghilangkan najis. Atau kita melihat ada di tengah jalan, ada tahi, ada kamih, Mahilang, membuangi, membersihi, itu namanya menghilangkan najis, bukan istinja. Jadi kalau kita istilah istinja itu, bahasa wahini apa? Cebok lah. Apa adalah, ada lah. Kekalahan bahasa Indonesia, kurang kosakata. Kalau bahasa Arab ada khusus inya, namanya istinja. Istinja itu kenapa jadi dibahas salah satu judul penting? Karena istinja ini pertama, kan istinja yang selama ini nang kita baca di kitab-kitab kan boleh pakai batu dan banyu. Itu paling afdal jar, paling bagus. Lalu banyu haja tanpa batu itu di bawah tingkatnya, nang paling terakhir, nang paling kada bagus, batu tanpa banyu. Intinya apa? Pian boleh istinja pakai batu haja tanpa banyu, tapi kurang afdal. Kalau disuruh milih antara banyu haja atau batu haja, lebih afdal banyu haja. Disuruh milih antara banyu haja atau campur lawan batu dahulu hanyar banyu, lebih afdal batu campur banyu. Lain campur ini maksudnya dua-duanya tah dipakai. Nah, wahini kadada batu, di pesawat pakai tisu, sah lah, 100% sah. Andai kata pian batisu haja tanpa banyu, jangan was-was pas sumbahyang. Koler ulun guru sumbahyang jar, hakun manunda habis waktu jar ini nih, anu, kenapa anu asa kada nyaman jar, kada pakai banyu, pakai WC kam, pakai tisu aja. Itu berarti kita bukan mengikuti agama Tuhan, tapi mengikuti agama ulahan kita. Agama sesuai rasa kita. Mun rasa cocok, gawi. Mun rasa kada nyaman, rasa kada higienis, rasa apa, kada manggawi. Hakun sumbahyang habis waktu. Itulah ujian agama. Ujian kita dituntut, ikam menyembah aku kah menyembah kehendak ikam? Kenapa? Karena kadang-kadang agama ini kada sesuai kehendak kita, kenyamanan yang kita ketujui. Misal lah, ulun betakun nih, pian parasa pian nih lebih bersih mana? Banyu plus batu istinja atau banyu haja? Seperti kebiasaan pian hari-hari, banyu haja lah. Atau nang kaya orang Arab atau kaya orang dahulu atau kaya nang tadi jarnya, lebih afdal banyu, batu dan banyu. Kita tahu aja sudah dalam agama dah kan lebih afdal itu. Ulun kada betakun mana nang lebih afdal. Tapi nang ulun takun, nang parasa pian lebih higienis. Parasa atau rasa apa? Rasa, bahasa rasa jijik. Pian lebih merasa jijik, ini merasa jijiknya lah, lebih merasa jijik mana? Batu pakai banyu atau banyu haja? Pasti banyak di antara pian memilih batu pakai banyu, rasa rigat, rasa balum bersih bujur-bujur lah. Padahal lamun diteliti lebih jijik atau lebih rigat, perbandingannya lah, lebih rigat pakai banyu haja. Kenapa? Ada nang menjawab misalnya, oh karena batu itu menghilangkan bendanya dulu, habis bendanya hilang hanyar pakai banyu. Memang kayak itu menurut fikih, menurut kitab-kitab kita baca. Tapi ulun pikirakan ada hal lain pulang. Ya lah, kita oleh di kitab, kenapa jar lebih afdal batu pakai banyu daripada banyu haja? Karena batu itu, tisu kah batu kah, menghilangkan dulu bendanya nang ganal. Hanyar sisa, ibaratnya mungkin apa bahasanya itu, sisa biji-bijian haja, andai kata masih tersisa, banyu mahilangakan. Kayak itu versi di kitab-kitab fikih kan. Tapi lamun ulun pikirakan ada hal lain. Kenapa lebih jijik Mun banyu haja daripada dibandingkan batu dan banyu. Kenapa? Karena ketika pian kaya wahini, pian membasuh pakai banyu haja, ulun gin kaitu jua basuh pakai banyu haja, tapi kita harus mengakui filosofi atau ujar kita, anu, tepatnya tah, logisnya agama. Kanapa lebih bagus batu pakai banyu daripada banyu haja? Karena pian ketika membasuh banyu haja, pian membuang tahinya pakai tangan. Ya kan? Umah, ayo coba. Ayo betakun pakai apa pian? Pakai sarung plastik. Ayo, pian bahera membasuh, membuang tahinya. Oh, pakai banyu haja, pasti tangan pian. Ya kah? Pasti tangan pian umpat jua. Lain kekanakan kaya anak ulun nang masih misalnya 3 tahun, 4 tahun disuruh basuh sarang, bisa inya banyu haja kada pakai tangan. Tapi pasti imbahnya gatalan burit. Ya kan? Akhirnya, ya kah? Jadi urang Arab dahulu atau memang dari anu, atau umat sahabat Rasulullah dahulu, dan ini Rasulullah nang mamadahi sahabat, mun kawa pakai batu dan banyu, mun kawa, jar Rasulullah. Inya kan syarat urang membasuh istinja pakai batu, andai kata batunya haja tanpa banyu, inya jarnya harus tiga kali. Jadi mun pian nih, ingatakanlah pian di pesawat atau di mana nang kadada banyu, ada tisu aja, kada sah sakali haja istinja, harus tiga kali. Tiga kalinya itu tiga buting tisunya atau tiga buting batunya, atau satu batu tapi ada tiga sisi, lalu satu, dua, tiga, andai kata nih lah. Mun kadada batu lain, mun banyak batu, tiga bigi batu. Syaratnya di antaranya tiga atau tiga sisi, satu batu tiga sisi, atau dan kada pindah-pindah dan kada mangaring. Mun kotorannya, tahinya misalnya mangaring, kada sah lagi pakai batu, harus pakai banyu. Dan apa lagi? Dan misalnya suci, jangan benda yang terhormat, kaya misalnya apa, misalnya kaya pakai roti atau apa, membasuh itu kan kada terhormat. Dan harus punya daya apa, daya keset, daya menghilangkan benda lain, daya cair. Intinya tah, kalau sudah dari, dan kada boleh pindah dari misalnya bibir burit atau bibir kemaluan atau kapala, kada pindah dari kapala zakar nih. Mun sudah pindah atau takaluar dari bibir, artinya yang bahasa kita nih celemotan dah. Bahkan ada orang itu kada kawa lagi pakai batu, harus pakai banyu. Segitunya tah agama. Ngaran wahyu, bukti bahwa agama ini adalah wahyu dari Allah Ta'ala, berhitung banar, teliti banar. Cuman intinya tuh ayat tadi, ya kah? Harus diakui tetap bahwa memang yang higienis itu anjuran agama jarnya lebih afdal banyu lawan batu. Bah, coba sekarang misalnya kita kada pakai batu tapi pakai tisu dulu. Nah, pakai tisu dulu nah. Misal, anda sampah kah di WC. Lalu habis itu pakai banyu. Hanyar tangan kita umpat campur, malibatakan tangan, tabarasih lah dikit. Ya lah. Nah. Mun nang ini kada, no. Mangarik-ngarik. Ya kah? Nah, jadi itu pengamatan ulun aja pang. Ini lagi musim pengamat. Cuman intinya tadi itu, alasan agama itu selalu kayak itu. Hilangkan dulu bendanya, hanyar pakai banyu, lebih hemat banyu, lebih bersih. Saja itulah. Masuk akal alasan di kitab. Nah, itu aja tah dulu lah masalah menghilangkan najis dan istinja. Nah, beda tadi mun keluar darah dari kemaluan. Kawalah pakai batu? Kada kawa. Kenapa? Karena ini sudah lain istinja lagi konteksnya, tapi menghilangkan najis. Hukumnya beda-beda ya. Wallahu ta'ala a'lam. Kita tah dulu sedikit masalah fikih tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, "Mata talabta iwadan ala amalin tulibta biwujudis sidqi fih, wa yakfil muriba wijdanus salamah." Nah, hikmah nang penting nih. Hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari nang 118. Jar sidin, ini masalah ikhlas dan penjelasan kaitan-kaitan nang berkaitan lawan ikhlas nih. Jarnya, kapan saja terlintas di dalam hatimu menuntut imbalan, balasan atas suatu amal ibadah, ingat bahwa kamu dituntut jua dengan adanya atau tidakkah keikhlasan atau ketulusan, kejujuran di dalam amal ibadah tadi. Dan cukup bagi seorang yang inya sudah tersangka ragu, cukup inya mengharap, meminta selamat dari akibat ketidakikhlasannya. Maksudnya kayak ini. Pertama, kita mengulangi dan sedikit menambahi. Jar kita dahulu-dahulu itu, amal ibadah kaya apa aja bentuknya, sedikitkah, banyakkah, ganalkah, haluskah, patokannya, pundasinya ikhlas karena Allah. Ya lah, kaya apakah patokannya adalah ikhlas? Jangankan amal ibadah, bagawi sehari-hari aja, kegiatan biasa, pian bagawi ke pasar, kantor dan lain-lain, kalau ikhlas semata karena Allah, itu patokannya pasti diterima, itu syaratnya. Lalu ikhlas itu campur aduk ada, murni karena Allah ada. Nah, namun sejatinya kayak ini, ikhlas itu lawannya apa? Syirik. Syirik itu lawannya ikhlas. La thalitha lahuma, kadada pilihan ketiga. Mun kada ikhlas, syirik. Mun kada syirik, ikhlas. Masalah kena syiriknya berapa persen, ikhlasnya berapa persen, itu bisa aja terjadi. Tapi kita membahas dulu nih bahwa kada ada pilihan ketiga. Apa dalilnya? Karena Tuhan di ayat-ayat Quran tuh selalu kayak itu. Ada, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin." Mereka tidak disuruh apa-apa kecuali menghamba kepada Allah, beribadah kepada Allah, ikhlas, memakai kosakata ikhlas. Ada ayat lain, apa yuk? Apa? "Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Siapa inya, faman kana yarju liqa'a rabbih, siapa inya takut, mengharap bertemu Tuhan supaya dan beramal saleh dan kada memusyrikakan, menyekutukan Allah. Artinya apa? Menyekutukan Allah itu lawanannya ikhlas. Kita maakui barataan, "Al-ikhlas sirrun min asrari," jar Tuhan. "Auda'tuhu qalba man asya'u min ibadi." Ikhlas itu rahasia dari rahasia-rahasiaku. Aku titipkan di hati nang aku handaki dari hamba-hambaku. Kenapa disambat rahasia? Ngalih ditebak. Kalau inya kada bailmu yang ilmu luas bujur pulang, pasti tatipu. Pasti sudah inya awam, jahil, pasti tatipu. Iya, nang orang gampang madahkan, ya kah? Orang gampang menyambat ikhlas. Nah, ayuha barang aja pian bari berapa asal ikhlas. Sakali dibari 20 ribu aja, kada dibari 50. Isuk dikiau, kawa kah guntingakan rambut lagi? Kada diblokirnya nomor kita. Ini perumpamaan ja, ini lain kitab, lain pengalaman, gimana ini kisah. Tapi tadi asal ikhlas ya, ya. Yang penting pian ikhlas ya. Ikhlas banar membari 20, mestinya 50 ribu, membari 20 tuh ikhlas banar padahal sudah. Nah, inya hilang. Nah, jar sidin, banyak orang salah paham pulang ikhlas tu apa. Selain mereka mengira dirinya sudah ikhlas, banyak itu mereka salah paham pulang ikhlas itu apa. Dikira kayak itu. Dikira bahwa yang namanya ikhlas itu manusia kadada nang tahu. Artinya kayak ini, andai kata aku sumbahyang di kamar, anak bini aja kada tahu, apalagi urang. Dikira bahwa itu adalah sudah ikhlas karena kadada nang tahu. Kita bersedekah kah? Rahasia. Jangan tangan kanan nang kada tahu, tangan kirinya gin nang menjulung kada tahu, paham kayak apa? Kadada nang tahu manusia kita bersedekah, apakah itu sudah ikhlas? Balum tentu. Kenapa? Karena ikhlas yang dimaksud di dalam ayat-ayat ini, ikam baamal saleh, jar Tuhan, kada maharap manusia dan selain manusia, aqil wa ghairu aqil. Termasuk kada maharap keuntingan apa tadi? Jabatan, harta, kesehatan. Misal, aku sumbahyang di rumah sudah tahajud, kada ada nang tahu misal. Tapi kenapa jadi sumbahyang tahajud? Kenapa sumbahyang duha? Supaya aku mendengar di TV bahwa sumbahyang itu lebih bagus daripada yoga, sehat. Akhirnya sudah ai, hanyar imbah itu langsung mau sumbahyang duha karena yoga. Itu ikhlaslah dalam syariat, itu kada termasuk ikhlas, masih ada untingan lah lain. Nah, wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Nyaris tiada atau tiada di antara mereka yang beriman melainkan ada terselip syirik di dalam ibadah. Kayapa kita menganggap sesuatu yang mendampingi hak karena Allah itu dianggap syirik? Misallah, ulun handak sumbahyang duha karena Allah, memasang niat nih karena Allah, walaupun di hati berharap jua supaya sehat jasmani, olahraga, yoga. Kan ada tujuan nih, karena Allah satu, karena sehat satu, dua sudah. Ini kan kapan kita menganggap bahwa tujuan yang kedua supaya sehat itu adalah niat utama jua atau pendorong, yaitu ketika kita kadada tujuan, ketika kita kadada menjanjikan kesehatan, kita mengoler atau ampih sama sekali. Minimal kada sumbahyang. Kenapa ikam kada sumbahyang? Oh, anu, sekalinya salah baca semalam. Sumbahyang kada malu kesehatan jua ya. Nah, itu berarti semat itu syiriknya 85% sudah, 15% aja karena Allah kira-kira itu. Artinya sampai meninggalkan lalu. Ada jua nang tetap menggawi tapi kurang semangat. Basadakah kada dijanjikan dapat jabatan, yang mestinya 100 ribu, 15 ribu, ansul lah pulang 10 ribu. Basadakah apa gitu? Ya apa? Artinya ini tujuan nang sampingan ini umpat mahaur, umpat mempengaruhi, itu sudah dikatakan belum murni ikhlasnya. Nah, tapi itu pang tadi, ketika ulun bicara kayak ini jangan berkecil hati. Rahmat Tuhan masih luas. Buktinya banyak urang niat macam-macam, tetap dibari Tuhan, dinyamani Tuhan. Kita kada baibadah gin dinyamani Tuhan, apalagi baibadah nang macam-macam syiriknya ni nih. Supaya ini, supaya lancar usaha, supaya lancar, supaya cepat jodoh, supaya cepat bisi anak, supaya cepat, ya kah? Supaya cepat naik jabatan. Makanya ulun pernah menyampaikan, kita urutannya nih, urang manggawi, urang nih lah manggawi nang salah balum tentu badosa. Orang nang manggawi salah lalu badosa balum tentu dihukum Tuhan. Jadi ini kadada hubungannya. Orang nang manggawi nang kada bujur balum tentu salah. Orang nang manggawi salah balum tentu badosa. Contoh, orang handak ke masjid atau handak pengajian malam ini, bujur-bujur sudah nah ini nih. Sakalinya mungkin karena jalanan kada tapi balampu, sakalinya salah belok ke warung remang-remang. Nah, itu ngarannya tasalah tapi kada badosa. Ya kalo? Tasalah tapi kada badosa. Asal babulik jangan jua anu, ya sudah, takdir maantarakan aku. Nah, jadi banyak salah tapi kada badosa. Salah badosa pulang balum tentu dihukum Tuhan. Dihukum Tuhan pulang balum tentu kekal hukumannya, bisa aja satumat, bisa aja di dunia haja, bisa aja di akhirat, tapi satumat haja. Nah, jadi olah salah, jadi itu hanya anu ya, urutan, tapi Tuhan jua. Ini supaya kita tahu bahwa ini penting, pembahasan malam ini sangat-sangat penting. Di antara pentingnya supaya kita tahu bahwa, nah, kaya ini pang, amal ibadah sorong kada kawa diharap, sehingga kita sedikit demi sedikit mau bagantung maharap rahmat Tuhan daripada bagantung maandalakan amal ibadah kita. Ini nampak banar sudah syiriknya nih, ya kah? Nah, kembali ke pembahasan nih. Jadi pada dasarnya itu tadi ialah bahwa ketika ada tujuan sampingan selain tujuan maharap ridha Allah, itu sudah ikhlasnya balum murni. Kada tahu lagi berapa persen, Tuhan aja lagi yang tahu. Berapa persen, berapa pengaruh sampingan ini maulah kita koler, maulah kita semangat, atau mempengaruhi banar di dalam semangat dan koler, apalagi mempengaruhi sampai kada tegawi lagi gara-gara tujuan seperti ini sampingan, berarti maharap ridha Allah Ta'alanya nang sampingan, maharap dunia atau maharap kepentingan pribadi itu nang tujuan utama, jadinya dah berubah posisi. Lalu nah, maka Allah Ta'ala jar manyambat di dalam Quran, "Idkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Masuklah kalian surga dengan sebab apa yang kalian perbuat, amal ibadah kalian. Nah, berarti amal ibadah lah yang memasukakan surga. Berarti amal ibadah, kada apa-apa kita beramal ibadah maharap dunia surga. Nah, jarnya kaya ini, ini penting. Tuhan ketika maucapakan di dalam Quran, "Ikam itu hambaku atau anakku," jangan kita menganggap Tuhan itu kawan. Contoh, kuitan, guru, maanggap kita kawan, sidin marandah hati, "Itu kawanku," jar sidin. Padahal murid, "Itu kawanku, ini kawananku," jar. Guru atau kuitan maanggap kita kawan, jangan kita maanggap sidin kawan jua. Kuitan dianggap kawan, nah, mangapa data, apa, manunjul-nunjul lawan kuitan, mantang-mantang kuitan talalu sayang lawan inya sampai memperlakukan inya kaya kawan. Salah lah. Jadi ketika Tuhan menyambat, "Masuklah surga dengan amal ibadah kalian." Ya lah, maksud itu dari satu pihak, dari Tuhan madahakan, memperlakukan kita sebagai hamba nang disayangi, nang diambil hatinya, nang dirayu, disuruh baparak, dibisai. Jangan itu kita maanggap bahwa ini transaksi. Upah maupah, mun baamal ikam janjinya balasan upahnya masuk surga. Tuhan makai bahasa transaksi. Ada imbalan, kita kada bulih maanggap itu sebagai transaksi bujuran. Itu hanya ambungan haja bagi kita supaya rayuan haja. Maha suci Allah Ta'ala itu dianggap sebagai lawan bisnis atau lawan transaksi. Ini nang banyak orang jatuh di situ, orang awam masyarakat ini banyak jatuh di situ. Apa aja ibadah mahadang Tuhan. Nah, itu masuk di dalam hikmah Ibn Athaillah. Hanyar kita masuknya hanya tadi pendahuluan aja. Belum ada 2 jam masih belum. Ya kah? Nah, jadi jar sidin, ketika kita nih, ikam nih terbesit, apalagi dasar anu, ibaratnya memasang prinsip menuntut Allah Ta'ala membalas, menuntut Allah Ta'ala memberi imbalan, upah. Ayo ai, jar Tuhan. Tapi kaya ini, aku sudah bajanji, aku sudah memberi tawaran di dalam Quran, siapa baamal ibadah lawan aku ikhlas, inya aku bari surga. Sekarang aku betakun, minta balik, menuntut balik, jar Tuhan, ikhlas ikam di mana? Ya kah? Jar Ibnu Athaillah, kapan kamu menuntut Allah Ta'ala memberi imbalan balasan, Tuhan menuntut ikam jua, menuntut balik. Ikhlas ikam di mana? Karena jar Tuhan, aku memang menepati janji. Aku meiming-imingi surga dengan syarat beribadah mukhlishina lahuddin, ikhlas. Nah, sekarang aku tahu ikam ikhlas kada, jar Tuhan. Diputar pulang, orang yang menuntut amal atau imbalan atas ibadah, berarti inya kada ikhlas. Orang yang, apa buktinya bahwa inya kada ikhlas? Menuntut mahadang imbalan. Contoh, ulun handak mencaleg. Ini perlu diumumakan di pengajian nih. Lu ai. Nah, ulun handak mencalonkan diri jadi cawapres. Bah, bingung orang ini, aku ai maju. Nah, lalu ulun bersedekah. Sedekah ini amalan manjur supaya kabul hajat. Lalu, jago, aku bersedekah karena ada hajat supaya terpilih mendapat jabatan. Nah, kita rela. Nah, ketika aku bepadah lillah ta'ala tapi semata karena jabatan, jabatan itu kehendak siapa? Kehendak ulun. Kehendak ulun tu lebih tepatnya kehendak nafsu ulun. Jadi ulun bersedekah, sumbahyang karena nafsu ulun. Ya, berarti nafsu ulun lawan Allah Ta'ala setara, atau bahkan mungkin lebih tinggi nafsu daripada, berarti orang kaya itu bujurlah mahamba Allah, itu mahamba nafsu, mahamba lawan hawa nafsu, atau mahamba lawan nafsu gin. Nah, kalau hawa nafsu, mahamba baibadah, menyembah nafsu, bukan menyembah Allah. Buktinya inya menyembah nafsu, bukan menyembah Allah. Jaka kada jabatan, kada basadakah, basumbahyang, babagi, maulahkan musala, babagi ini, bisa. Itu logikanya dah kayak itu, ya lah, urutannya. Ya bah, karena nafsu. Jadi jabatan, harta, termasuk bahkan surga. Jangan terburu, kena ulun jelasakan. Kayak apa, berarti kita mengharap surga apa? Nah, kena. Di sininya makai bahasa imbalan. Jadi berarti termasuk surga, termasuk apa? Kalau sumbahyang semata-mata karena surga, surga itu kenyamanan. Kenyamanan itu adalah kehendak nafsu kita. Masih memikirkan kitanya, memikirkan nafsu kita. Berarti sumbahyang semata-mata surga, jaka kada dibari surga aku kada sumbahyang, berarti menyembah kehendak nafsu. Menyembah nafsu, bukan, balum bujur lagi, balum murni ikhlas. Tuhan handak kita itu kayak bertahap, bertahap, bertahap sampai, jadi tugas di dunia itu, PR di dunia itu mengembangkan, memurniakan ikhlas sebisa mungkin sampai di mana. Fattaqullaha mastata'tum itu sampai di mana. Nah, itu dululah. Ingatakan, Tuhan menggunakan bahasa imbalan, bukan harapan atau pahala atau sawab. Nah, contoh. Mahadang-hadang Tuhan menolongi kita, memberi kenyamanan lawan kita, itu dituntut perintah Tuhan. Apa bedanya, jar? Aku maharap kabul hajat dapat jabatan lawan maharap Tuhan memberi kenyamanan. Apa bedanya? Bedanya kayak ini. Ulun datang ke wadah pian. Pian misalnya apa? Pian misalnya pernah berbuat baik lawan ulun. Lalu berapa hari ulun tetamu pian, lalu pian menyapa dan lain-lain, "Eh, apa kabar?" Ulun, pian pernah berbuat baik lawan ulun, lalu lawas kada tetamu, tiba-tiba pian datang ke rumah tanpa ada, apa jar urang, tanpa ada tanda-tanda apa-apa, datang, lalu tiba-tiba kisah baik, ya lah. Kalau mau hubungan silaturahmi tidak terputus, boleh dong pinjam 100 ya. Ya kah? Misalnya. Lalu jar ulun, nah, kada ada duit lagi, takananya kada duit. Nah, ya lah. Lalu pian menuntut. Lalu pian meungkit. Maka aku samalam baik pernah menolongi ikam bahari. Nah, ya kah? Itu kan beda lawan pian datang minta tolong, bolehkah minjam duit? Minta tolong, behutang duit 100. Kada ada jar kok. Oh ya kah, ayo ai. Kalau ai ada, kada ada kada apa-apa ai. Ayo ai, sudah apa kabar? Kisah yang lain. Ya lah. Ketentuan perintah seorang Allah kepada hamba, hamba itu memang diwajibkan menampakkan kefakirannya, kehambaannya kepada Allah. Jadi justru inya berpahala mahadang Tuhan memberi inya fasilitas dunia atau balasan atau surga di akhirat. Itu istilah balasan lah. Itu perintah Tuhan. Yang jelas, ketika inya kada terkabul hajat inya di dunia, jangan sampai terpikir di hati, maka aku sudah sumbahyang. Nah, ini salah. Itu sudah tanda bahwa inya mengira bahwa sumbahyang itu nang menyebabkan atau menjadi alasan inya dinyamani Tuhan. Padahal inya kada sumbahyang gin dinyamani itu Tuhan, tetap hidup bahinak, makan minum kaya urang. Karena selama ini memang nang sudah tertancap di pikiran urang banyak bahwa mun baibadah dikabulakan hajat, lalu ketika inya dikabulakan hajat gin atau tiba-tiba nyaman dapat harta mendadak, tapikirnya amal ibadah apa nang kugawi lah, jadi tiba-tiba wahini cair urang maantari duit. Bakas sumbahyang kah, bakas tengah malam kah, bakas nang duha kah semalam, bakas babagi duit kah, apa yo lah. Pusing inya mikirakan, padahal kada menentu sama sekali. Karena barian Tuhan itu kada mesti atau kada ada hubungannya lawan amal ibadah. Semata-mata barian Tuhan tu adalah rahmat Tuhan, itu aja. Dan termasuk amal ibadah pun itu taufik dari rahmat Tuhan, pertolongan dari itu. Kada ada hubungannya sama sekali. Jadi kita memang harus melatih. Hal pertama yang harus dilatih atau harus diyakini bahwa kada ada hubungannya sama sekali. Makanya ada di Quran, jadi di hadis, siapa mengamalkan ini diluaskan rezeki, ini setahun kada putus, anu, kada sempit rezekinya. Iya, sekali lagi, itu dari sapihak, bukan perjanjian, tapi satu pihak dari Allah Ta'ala, khitab dari Allah Ta'ala lawan kita. Jar Tuhan, ikam ini nih, ayo jar ikam kena kutukarakan ini, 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 ini. Itu ibarat bayi diangkat, ibarat kananak halus disuruh begawi, membiasakan baamal, kena mun sudah sampai tahapannya hanyar disuruh paham, disuruh memahami bahwa kadada kewajiban sama sekali Tuhan itu membalas kehendak kita. Jadi menuntut imbalan, menuntut imbalan balasan nang pasti itu sudah tanda kada ikhlas. Kada apa-apa kita belajar melatih ketika misalnya tiba-tiba berdoa, sumbahyang, bersedekah supaya sembuh dari penyakit. Tiba-tiba balawas-balawas tetap ai penyakit kada ampih, bakurang gin kada, apalagi ampih. Lalu tiba-tiba tagalitik was-was iblis, jar iblis, "Ham, maka ikam sudah bersedekah, bersumbahyang, bertaubat, minta ampun, berdoa, kenapa?" Nah, berkat ada ilmu lawan iblis. Lawan, maksudnya melawan iblis, melawan was-was iblis dengan modal ilmu. Apa ilmu memadahkan, jar Ibnu Athaillah? Lain amal itu. Kada, apa, aku maharap Tuhan, aku maharap kesembuhan dari Tuhan kada karena amal itu, iblis ai. Mulai, nah itu. Karena memang minal jinnati wan nas tu mau kada jinnya manusianya nang ketuju meracuni pikiran kita. Maka ikam sudah ini, maka semalam sudah lah, apa yuk nang kurang yuk. Nah, ya kan? Tuhan lebih luas dari luasnya pikiran, imajinasi kita. Tuhan lebih luas lagi. Kehendak Tuhan tu kada kawa ditebak. Jadi itu sudah dijadikan sebagai, apa jar orang tu, patokan sudah. Lamun kita menuntut imbalan atas suatu amal, kada ikhlas. Mun kita kada ikhlas, sadar-sadar aja, berarti jangan minta balasan, ya kah? Karena Tuhan berjanji, ikam kubari balasan kalau ikam ikhlas. Ikam kada ikhlas. Kenapa ikam kada ikhlas? Karena mengharap imbalan. Kenapa mengharap imbalan? Karena kada ikhlas. Kenapa kada ikhlas? Karena mengharap imbalan. Nah, ulang situ kasetnya sampai rusak. Nah, jadi ini menunjukkan dah, seorang hamba menunggu pahala, pahala lah lain imbalan, menunggu pahala atau menunggu kebaikan Tuhan dengan sebab rahmat Tuhan. Ya Allah, ulun minta surga. Bukan karena amal tadi, tapi karena rahmat pian, nang pian bari taufik lawan ulun kawa baamal. Mudahan itu tanda pian handak memasukkan ulun surga. Lalu memohon-mohon, mengemis lawan Tuhan, dapat kenyamanan dunia, keselamatan dunia, keselamatan akhirat, itu kadada hubungannya, kada mencoreng keikhlasan seorang hamba kepada Tuhan. Tetap ikhlas. Kada mencoreng, kada merusak keikhlasan hamba kepada Tuhan ketika seorang hamba minta lawan Tuhan macam-macam, tapi kada berdasarkan balasan. Nah, itu aja. Melainkan itu memang menunjukkan kefakiran inya terhadap rahmat Tuhan. Nah, jadi jarnya jumlah nang terakhir, wa yakfil murid, apa, wujdanus salamah. Cukup Mun handak jua meminta balasan dari amal ibadah kita, ini kan kita nih maharap imbalan dari amal ibadah, berarti sudah kada ikhlas ya lah. Mun kita kada ikhlas, berarti itu ada indikasi bahwa kita itu tersangka, muttaham. Kalau kita tersangka muttaham, berarti apa nang cocok bagi kita? Wujdanus salamah, minta lawan Tuhan selamatakan dari siksa, siksa yang digara-gara ada syirik khafi di dalam hati kita. Itu kenapa orang bahari selalu doanya nang ianya itu mudahan selamat dunia akhirat. Kenapa? Karena ketika inya takutan kalau pina di hati tergelitik maharap surga karena balasan imbalan amal ibadah. Lalu inya orang-orang saleh, orang atqiya, aulia, pasti inya kada yakin ikhlas. Inya pasti meragukan keikhlasan, itu pasti sudah. Ada aja dalilnya tah kena. Intinya, apa, orang wali pasti merasa kada ikhlas, atau bahasa lain, orang ikhlas pasti merasa kada ikhlas. Orang ikhlas pasti inya yakin kada ikhlas, merasa kada ikhlas. Jadi ketika inya sudah, inya meragukan dirinya sendiri, keikhlasan dirinya, dan inya maharap imbalan, inya ganti permintaan surga dengan perlindungan dari api neraka. Mun pian siksa ulun ke dalam api neraka, wajar karena ulun syirik masih. Sumbahyang karena ini, sumbahyang karena itu, harta, tahta, wanita, jabatan, itu, ini, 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 ini. Ulun akui, ngalih ikhlas itu. Sulit, nyaris mustahil. Tanpa taufik dari pian, nyata sudah tahu bahwa ngalih. Mun sudahnya tahu ngalih, tahu bahwa, oh, ini kah. Jar Ibnu Athaillah bujur, jar Ibnu Athaillah nih. Masuk akal. Yakin, inya pasti kena meragukan diri sudah. Karena inya meragukan diri, merasa tersangka, maka akhirnya inya apa? Minta selamat, minta ampuni dari siksa. Ibarat nih lah, kita tagawi salah, lalu dikiau oleh raja. Raja itu inya menyiapakan sudah makanan, minuman. Status kita tersangka nih, tasalah lawan sidin, lalu dikiau di hadapan sidin. Nah, ketika kita sudah, lalu ketika si raja tadi mamadahi, aku maundang ikam, aku handak memberi makan, minum, handak memberi fasilitas kamar. Tapi kitanya sudah merasa, si tamu tadi yang diundang tadinya merasa sudah tersangka salah, yakin bahwa inya tersangka, apa kira-kira? Pasti inya minta ampun aja, minta selamat, bukan malah minta fasilitas tadi. Yalah, pasti inya sudah yakin atau ragu-ragu dirinya itu ikhlas. Karena ada syirik khafi. Jadi ada syirik jali, ada syirik khafi. Syirik jali ya nang terang-terangan mengaku, aku menyembah selain Allah, aku menyembah patung, Yesus, macam-macam ini. Kalau syirik khafi, inya kada mengaku atau kada sadar. Nah, lalu apa dalilnya tadi nang jar ulun tadi? Orang aulia, apalagi syuhada, apalagi para nabi, itu pasti inya marasa kada ikhlas. Apa jar Tuhan kaya ini, "Walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah." Sahabat Nabi itu nang dipuji di dalam Quran, dan Nabi sudah padahkan kadada nang kawa manandingi makam sahabat. Sahabat itu adalah generasi terbaik Rasulullah itu, selama mereka hidup padahal baamal ibadah sudah, basadakah, bailangi urang garing, membantu anak yatim, bazakat, ini puasa, ibadah, hatam Quran berhari-hari. Jadi Tuhan mensifatakan mereka itu, mereka itu walaupun sudah melakukan apa yang mereka lakukan, hati mereka tetap gelisah. Gelisah, gelisah karena meragukan ikhlas, keikhlasan hati mereka. Inya takutan kalau pina ada syirik khafi, ada terbesit Lain levelnya sudah inya takutan tagawi dosa, apa kada, sudah terbesit daripada syirik khafi lebih ganal daripada dosa. Ini standar nih. Jadi seakan-akan Tuhan madahakan setinggi apa kita, lamun di dalam hati masih merasa ikhlas, berarti kita tertipu. Karena orang ketika orang tanda bahwa orangnya di level tinggi, inya takutan hatinya. Padahal sudah banyak beramal ibadah. Ya kah? Nah, jadi coba kita sekarang kita bandingakan diri. Apakah amal ibadah kita tuh sama kayak buhan sahabat Nabi? Baca sejarah, baca sirah, bandingakan amal ibadah inya kayak apa, amal ibadah kita kayak apa. Pas dibaca, oh, jauh. Sumbahyangnya, ibadahnya, ini zakatnya, apanya, sunnah-sunnah nabinya apa, jauh. Kita kada. Nah, antara dua kemungkinan lah, apakah kita jauh banar atau sama. Kalau kita memang ternyata sama, sama kayak bubuhan sahabat, tapi di hati merasa aman, hati merasa ikhlas, ibadah banyak, ikhlas pulang, merasa ikhlas, yakin ikhlas, maka kita, status kita lebih bahaya dari ahli maksiat nang inya selalu gelisah, takutan lawan Tuhan, menyesali dosa-dosa inya. Karena nang manggawi maksiat menyesali dosanya, ada kemungkinan ganal inya mendapat petunjuk hidayah, taufik bataubat, diterima Tuhan. Mun urang nang kada merasa salah, inya kada harapan bataubat, memohon lawan Tuhan. Malah inya dilanjurakan Tuhan di dalam ketertipuan inya, tetap tertipu balawasan. Nah, atau ibadah kita ternyata kada sama kayak sahabat, maginnya ai sudah. Maginnya itu sudah ibadah kada sama kayak sahabat, merasa aman pulang, selamat. Ha, jadi itu. Ya, makanya jadi tadi lihati apakah ibadah kita sama, mun ibadah kita sama tapi merasa ikhlas, yakin ikhlas, bahaya posisi kita, bahaya. Kedua, ternyata ibadah kita jauh, kada sama kayak sahabat, tapi hati merasa ikhlas. Itu kada kawa dikisahkan lagi, itu bangat-bangat lagi pada ahli maksiat tadi nang inya merasa qulubuhum wajilah, masih takutan lawan Tuhan. Karena seseorang, jar pengarang, seorang hamba setinggi apa pangkat inya ketika jadi orang saleh dan siddiq, tidak akan merasa tumakninah, tenang, selamat. Bukti bahwa ada, ya kah? Sehingga ketika inya sudah merasa kada selamat. Nah, jadi urang nang inya merasa kada selamat, merasa bersalah, kada harapan minta balasan. Inya aja merasa salah. Kada harapan inya menuntut Tuhan, "Ya Allah, ayo, ulun sudah beramal ibadah, bari ulun surga." Apa? Orang nang berpikiran kayak itu, inya kada merasa salah. Orang nang kayak itu, inya yakin ikhlas. Lihati orang banyak wahini. Ah, sia-sia, kalau soalnya kada menang jua, harau managihi duit serangan fajar. Managihi orang sini duitnya, kada jadi jua, nah, boleh apa? Daripada aku gila, atau hutang banyak, baik ikam nang gila aku tagih. Managihi, ya kah? Kenapa? Karena inya merasa yakin ikhlas. Pian ni kada ikhlas kah memberi ulun serangan fajar semalam? Ternyata kada ikhlas pang, ikhlas ai, cuman kayak itu hasilnya. Nah, jadi bingung orang wahini tu kada mengaji lalu meartiakan ikhlas tu saenake dewe, jar orang Jawa. Sekarang inya. Nah, jadi perlu itu tah melihati tanda-tandanya. Orang yang ikhlas tandanya inya kada maharap amit-amit atau jauh banar inya maharap Tuhan memberi imbalan upah, pasti upah wajib, kada harapan. Artinya lawanannya apa? Orang nang maharap atau menuntut, maaflah, menuntut imbalan, tanda inya kada ikhlas. Ini penting. Dari sekian banyak penjelasan, ini penting dicat. Lalu pang berarti apa? Inya memohon surga karena inya miskin, inya maharap dunia karena inya lemah, inya maharap pertolongan karena inya lemah saja, inya maharap anu surga dan lain-lain, inya karena inya mayakini sudah Tuhan sugih, inya bahajat lawan Tuhan. Andai kata kada dibari Tuhan surga, inya tetap di hati melaksanakan perintah Tuhan, selamat am sudah orang kaya ini. Itu tanda orang selamat. Jadi ketika inya baamal saleh, makanya tadi kenapa di antara adat tradisi kita sumbahyang lima waktu itu pasti imbahnya ada astagfirullahaladzim tiga kali, astagfirullahaladzim ya qayyum atubu ilaih tiga kali. Ya, pasti lima waktu apa aja pasti wirid-wirid awal-awalnya itu adalah istighfar. Istighfar, kita mahajatakan istighfar. Nah. Ya kan? Itu maksudnya sidik. Sidik itu ikam mangaku ikhlas, jujur, apa sidik kada ikam atau apa? Jujur kada ikam di dalam pengakuan itu. Kenapa Abu Bakar, sahabat orang-orang tuh didapat titel Siddiq. Siddiq tuh karena artinya inya itu tepat sesuai lawan pengakuan inya. Kada pernah babuhan sahabat atau salafus saleh itu inya maniwas Tuhan tu kada suah. Menyalahakan Tuhan karena lambat atau karena kada memberi apa nang inya janjikan dari suatu amal ibadah, itu lain kebiasaan orang aulia tadi nang kita. Nah, jadi ini walhasil intinya tadi apa? Kita maakui memang singhaja tu ikhlas itu diulah Tuhan berat. Karena nafsu kita ini banyak, kehendak banyak. Jadi apa aja kita beramal ibadah ini mau kada mau pasti ada terselip nafsu. Lalu nafsu ini lawan Allah Ta'ala ini ngalih banar kita maharap ikhlas, maharap ibadah kita ikhlas karena Allah Ta'ala ini ngalih lamun ada nafsu. Lalu apakah Tuhan artinya mempersulit? Kada. Tuhan singhaja kelihatannya mempersulit ikhlas supaya kita jangan sampai merasa selamat. Memang dipersulit, tapi dipersulit demi kebaikan kita jua. Jadi awal jalan selamat kada merasa ikhlas. Ya kan? Awal dari jalan selamat inya kada merasa ikhlas. Ngalih, nyaris mustahil, ya kah? Mengaku ikhlas ini nyaris mustahil. Sehingga seakan-akan jar Tuhan supaya ikam merasa bahwa ikam di dunia ini kaya apa aja kada harapan sempurna makam ikam. Makam ikam tu setinggi apapun balum sempurna. Buktinya ikam kada kawa sempurna ikhlas. Makanya tadi, sebaik apapun kita, sesoleh apapun kita, seburuk apapun kita, istighfar, minta ampun, taubat, salawat itu jangan sampai tertinggal. Itu nang rancak kita saranakan tah lawan urang tah apa aja, istikharah, musyawarah tah, istighfar itu jangan. Ini hikmah Ibnu Athaillah, ilmu nang tersimpan di dalamnya itu mahal, berharga. Dengan memahami ini ada harapan terselamatkan ibadah di sisa umur mendatang. Bayangkan ketika kita ini sampai mati bungul masih masalah ini, sampai mati tuha bau tanah masih haja lagi manuntut Tuhan, masih haja lagi managih Tuhan, masih haja lagi maniwas Tuhan, menyalah, meraju lawan Tuhan. Paraya sumbahyang ada hasil jua, kaitu-kaitu jua. Ya kah? Bayangkan, tak mati tabawa ilmu sesat nang kaya ini. Ilmu sesat ini. Ilmu sesat merasa ikhlas. Jadi nang paling aman memang mangaku lawan manusia, mangaku lawan Tuhan, apalagi bahwa kita memang cacat, ibadah kita itu cacat, jangan sekali-kali merasa, nah itu tah. Nah, sudah. sebaik-baik waktu, seberkah waktu yang paling berkah, khairu awqatik waqtun tashhadu fihi faqatak. Waktu kita nang paling beberkah itu bukan di mana, di mana. Waktu kita nang paling berkah itu waktu kita menyaksikan kefakiran kita, kelemahan kita, ketidakdayanya kita, kesalahan-kesalahan kita. Itu waktu yang paling berkah, waktu yang paling disenangi Tuhan, keadaan yang paling diketujui Tuhan, waktu nang kaya itu. Makanya ilmu itu, majlis ilmu itu majlis zikir, ingat Tuhan. Mun majlis kada maulah ingat Tuhan, maulah kita makin hari makin paling ikhlas, paling bagus, sarik, mun dibandingkan ikhlas, sarik. Nah, coba. Banyak orang mun kada disambat, kada disinggung aja, nyinggung aku kah? Tahu kah ikam lawan hati aku? Kada tahu banar ya ikam aku ikhlas kadanya. Nah, ya kah? Singgung aja apalagi disambat. Itu tadi, itu akibatnya kita jua. Ya kah, akibatnya kita memang sudah berikit di hati ilmu sesat ini, bahwa kita merasa ikhlas itu mudah, semudah berucap ikhlas, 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 ikhlas. Ngarannya iya aja mukhlisin ngaran. Yang mana aja mengarani. Tapi intinya itu tadi, sekali lagi, mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, mengampuni pikiran-pikiran kita nang salah, mengampuni su'ul adab kita lawan Tuhan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memaklumi, memaafakan pikiran kita, anu, pemahaman-pemahaman kita nang salah, buruk sangka lawan Tuhan. Walhasil terlalu banyak dosa kita lawan Tuhan, terlalu banyak kita tasalah perilaku lawan Tuhan, kita mengaku habis-habis dan banyak lagi nang kita kada tahu, kita mengaku di majlis ini lawan Allah Ta'ala. Dengan berkat Nabi Muhammad tadi, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita berataan. Mudahan Allah Ta'ala memberi taufik, membimbing, menjaga hati kita dari segala penyakit, penyakit tauhid, penyakit akidah, penyakit suluk, dan lain-lain tadi. Mudahan kita berataan diselamatakan dunia dan akhirat, kita, keluarga kita, dan semua kerabat kita. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala husnul khatimah dengan niat itu. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، زدنا علما، وذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا. اللهم استر المعلمين، أزل بركاتهم عنا، رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اللهم اغفر للمعلمين وتعالى ووالدينا وقراباتنا ومشايخنا ومشايخنا العالمين وقراباتنا أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. تقبل الله.